Para entender este poema hay que considerar que la parafernalia que se organizaba en los años 50, los finales de curso de algunos colegios, por ejemplo el Colegio de los Jesuitas de Caspe en Barcelona, al cual yo asistí, que daban sus honores de final de curso en actos extremadamente abarrocados, en nada menos ni nada más que en el escenario del Palau de la Música, con todo su barroquismo, sus valquirias en los cielos rasos, etcétera, etcétera, ¿no? Promulgación en el Palau. Un día éramos ediles, de curiones, ceñidos de laurel y pura seda. Príncipes éramos, sin duda mayor gloria de Dios y esplendor de las ciencias y las letras. Un derroche de honores, años 50 cada fin de curso, tramoyas del Palau y reverendos ritos de besamanos en los palcos, gallinero de madres al constante rumor de la chatarra. El delicado torso de las dulces musas de su Olimpo emergía con palidez de yeso. Sinfónicas valquirias cabalgaban lanzas en ristre en la imposible altura, y el sol se demoraba en la vidriera, cálida bolsa de un rosado ensueño sobre pequeñas frentes deslumbradas. Débil alma de niño, tan glorioso teatro te restañaba heridas invisibles. Ah, los blancos pañuelos, almohada de violines para los minués y la orgía final del aleluya. Mientras los clanes se despedían lentos, un ángel abrumado de tristeza aleteaba por el escenario. Nosotros, los gloriosos, formábamos en filas de pronto derrotadas. Uno a uno nos desprendíamos de nuestros honores, medallas y coronas arrojadas a la profunda saca del desorden. Era el acto final, el nunca escrito y oculto desenlace de la obra. Tanto desnudamiento en un instante casi tan teatral como la vida pudo alertarnos sobre la inasible materia de los sueños, prepararnos el lecho de todas las derrotas, musitar al oído sabias palabras sobre el amor y el tiempo. Pero tuvimos que apurar el pozo de nuestras propias vidas hasta alcanzar esta certeza un día, que sólo el decorado permanece cuando el actor se ha ido, cumplido el tiempo de sus grandes sueños, en la promulgación final de indignidades.